meie julgeolek on palju laiem kui ainult Eesti julgeolek. On regionaalne julgeolek, on Euroopa julgeolek ja lõpuks on ju globaalne julgeolek. Kui me vaatame seda, mis toimub Lähis-Idas, siis ma arvan, ei ole palju väita, et igal sellel tasandil on tegelikult mõju ka globaalsetele teemadele väga tugev. No, ma arvan, kõige käega katsutavamad näited loomulikult ju julgeoleku olukorra mõjust meie regioonile on näiteks pagulaskriis. Igal tasandil mõjutab see regioon meie julgeolekut nii siin Eestis, regioonis, Euroopas kui ka terves maailmas tegelikult. Kõige rohkem selle regiooni kohta muidugi ma Eesti allikatest uudiseid ei otsiks. BBC, Al Jazeera, Jerusalem Post kindlasti on sellised allikad, kust saab sellise jooksva info alati kätte, mida tarvis on. Aga kellel vähegi sügavamat huvi on, siis kindlasti ma loen iga nädal läbi ajakirja The Economist, kus on väga sagedasti ja tõesti loen otsast otsani läbi väga sagedasti nendel teemadel põhjalikud analüüsid. Kindlasti The Foreign Affairs ja Jane's Intelligence ja sellised muud vahendid, nii et sellised muud allikad. Ja ma olen ka väga palju regioonis käinud loomulikult ja ma arvan, kõige parem on tegelikult ka kõike seda konteksti panna just nimelt seal nendes piirkondades päris inimestega ja ka poliitikutega viimasel ajal rääkides. Mis on see kõige väärtuslikum, mis te sellelt visiidilt saite? Ma arvan, alati tuleb ära kuulata erinevate osapoolte lood. Et kui sa kuulad ära Iisraeli poole versiooni sellest või käsitluse sellest, mis olukorras nad elavad, kuidas nad elavad, millised on nende väljakutsed ja probleemid, siis jääb sellest kõigest üks pilt. Ja see kõik ongi väga tõene ja tõsiselt võetav ja nende seisukohast objektiivne tõde. Aga siis sõidad läbi checkpointi 6 kilomeetrit Jerusalemmast Ramallasse, kus on palestiinlaste pealinn läänekaldal. Ja kuuled ära nende lood ja nende versioonid sellest, mis toimub. Et siis saad absoluutselt erineva pildi sellest. Ühesõnaga see hea tõde ja õigus sõltub sellest regioonis väga palju sellest, kellega räägid. Ja mina ei väida, et kumbki lugu oleks vale. Mõlemad lood on tegelikult õiged. Paraku on praegu nii, et selle konflikti ja mõnes mõttes nagu enda jaoks pantvangi võtnud mõlema poole äärmuslased, nii palestiinlaste poolt äärmuslased kui ka Iisraeli poliitika äärmuslased. Ehk siis nad toidavad vastastiku teineteist ja nende ühine huvi on tegelikult selles, et lahendust mitte leida. Vaat sellest me peame selle teema arutluse tooma nagu sinna poliitilisele keskpõrandale, kus on konstruktiivsed inimesed ja kes saavad aru, mis on tegelikult nende riikide huvides. Riikide huvides on tegelikult peaks olema kokkulepe.